Ой, зӕрхорз комкоммӕ эфир хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ацы азы фондзмӕймӕ Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кодтой 800 мин туристы чысыл цухӕй. Къабазы ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Аккаг уавӕртӕ кӕстӕртӕн паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы дарддӕр аразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Подъездмӕ бацӕуӕн нӕ вӕййы, тӕвд ӕрцӕуы уӕлӕмӕ, мӕ вообще дӕр улӕфӕн нӕ вӕййы. Ӕххуысы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕрттӕй иу цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ ныккӕнды уавӕрӕй. Уӕвгӕ, зындзинӕдтӕ чысыл не сты. Фарстаты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы хицауад архайы кадртӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаг банывыл кӕныныл. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы бакусын, фидӕны цы дӕсныйӕдтӕ хъӕудзӕн, уый раиртасыныл. Хыгъд баст уыдзӕн уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынимӕ. Хъӕугӕ бӕрӕггӕнӕнтыл бакусдзысты ахуырадон кусӕндӕтты рейтингтӕм гӕсгӕ. Президент куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй профессионалон ахуырады ахадындзинад егъау у. Хъӕуы бакусын, цӕмӕй ӕрыгон адӕм цӕттӕ уой фӕллой кӕнынмӕ ӕмӕ сын бирӕ гӕнӕнтӕ уа хи фӕлварынӕн. Уый тыххӕй национ проектмӕ бахӕсдзысты профилон ахуырад райрӕзты гӕнӕнтӕ, куыстадон практикон ахуыртӕ ӕмӕ профориентацион программӕтӕ. Уыдон хыгъды «Лучший в профессии», «Больше, чем работа», куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа, дӕсныйӕдты фестиваль. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлттӕ уавӕрыл хорзырдӕм фӕзындзысты. Ацы азы фондз мӕймӕ Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кодтой 800 мин туристы чысыл цухӕй. Бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй Дзанайты Барис фехъусын кодта туризмы къабаз ӕмӕ уазӕгуарзондзинады индустрийы кадртӕй баххӕст кӕныны фӕдыл ӕмбырды. Ахуырады министрады хъӕуы бакусын бизнесы домӕнтӕм гӕсгӕ программӕтыл, уыимӕ регионалон куыстдӕтджытӕм цы бынӕттӕ ис, уыдон хынцгӕйӕ. Туристон къабазы минӕвӕрттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фылдӕр цух ӕййафынц хӕринаггӕнджытӕй, лӕггадгӕнджытӕй, аттестацигонд гидтӕй, администратортӕй. Ныртӕккӕ дыууын авд астӕуккаг профессионалон ахуырадон организацийӕ дӕсы кусынц туризм ӕмӕ уазӕгуарзондзинад программӕйы райрӕзтыл. Ног ахуыр азы бынӕтты иумӕйаг гуырахст уыдзӕн 580. Уый фӕндзай бынаты фылдӕр у фаронимӕ абаргӕйӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регион разамынд аразы ӕппӕт уавӕртӕ къабазы райрӕзты фӕдыл. Ахсджиаг у куыстмӕ ӕрмӕст аттестацигонд экскурсоводтӕм сидын, республикӕйы туристон къабазӕн квалификацигонд специалистты цӕттӕ кӕнын. Мы с вами видим, какая положительная динамика у нас. Республика имеет большую культурную историю. У нас очень хорошие, добрые люди, хорошие, добрые традиции, которые сегодня привлекают туристов. По результатам пяти месяцев почти 800 тысяч туристов посетили нашу республику. Это, скажу, очень большой результат. Со своей стороны руководство республики делает все возможное, чтобы создавать комфортные условия как для бизнеса, но и для комфортной, доброй атмосферы на территории нашего субъекта. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбинӕйы разамындӕй ацыд ӕнахъом сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырд. Сӕйрагдӕр хъуыддӕгты хыгъды ӕнахъомты хсӕн барадхӕлдтытӕ ма руадзын, ӕрыгон адӕмы закъонхӕлдтытӕй бахизын. Республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан куыд загъта, афтӕмӕй фӕсивӕды социализацийы центры ӕппыныдзух кусынц сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Семӕ архайынц профилактикон мадзӕлтты, кӕнынц сын юридикон ӕмӕ психологон ӕххуыс. Ӕмбырды ма ныхас цыд ӕнахъом сывӕллӕттӕн рӕстӕгмӕ куысты бынӕттӕ ссарыныл. Ведомствойы разамонӕг Цъӕхилты Чермен куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз райдианӕй ӕнахъомтӕн куыст ссарыны фӕдыл организацитимӕ бафыстой 45 бадзырды. Мадзалы бацархайдта 639 ӕрыгон адӕймаджы. Ӕрвылазон акци «Наследники Победы» фӕлгӕты мемориалтӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ ныссыгъдӕг кӕнынмӕ фӕдзырдтой 370 сывӕллонмӕ. Ӕмбырды кӕронбӕттӕнмӕ Платы Альбинӕ бӕлвырд хӕстӕ сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг ведомствоты раз. Абон Дзӕуджыхъӕуы фӕстаг фӕндараст загътой Гӕздӕнты Булатӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисты зианмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Стыр делегаци ӕрцыд Хуссар Ирыстонӕй. Гӕздӕнты Булат уыд ӕцӕг адӕмон артист. Стыр уарзтӕй кӕй уарзтой, ахӕм. Национ музыкӕйӕн ӕгӕрон лӕггадгӕнӕг. Гӕздӕнты Булат схъомыл кодта цалдӕр фӕлтӕры музыканттӕ, номдзыд дирижеры, композиторы, адӕмон инструментты национ паддзахадон оркестры разамонӕджы баныгӕдтой Намысы аллейы. Абон йе нусон дунемӕ кӕй фӕндараст кӕнӕм, уый хӕрзаудӕн куыд кӕна, уыцы зӕххӕй дӕр. Йе стырдӕр хорзӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ йӕ фарн ныууагъта Ирыстоны, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уый у йе стырдӕр сгуыхт. Булатӕн стыр хӕзнатӕ лӕвӕрд ӕрцыдис, уыдис нӕ бӕстӕйы адӕмон артист, Къостайы номыл премийы лауреат. Уӕдӕ ссис фыццаг Ирыстоны фӕллой хъӕбатырдӕр, фӕлӕ йе ппӕты стырдӕр хорзӕх уыдис, адӕмӕй кӕй уарзтой, уый. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз рӕзы. Дыууӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты байгом кодтой 80 афтекӕй фылдӕр. Уый тыххӕй йӕ телеграм-канал фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хостӕ самал кӕнӕн ис фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаториты. Специалисттӕ бацархайдтой ӕгас республикӕйыл аххӕссын, уыимӕ чысыл цӕрджытӕ кӕм ис, ахӕм хъӕутыл дӕр. Раздӕр хуымӕтӕг хосты тыххӕй дӕр адӕмы хъуыд районты центртӕм цӕуын. Уыцы хъуыддаг уӕлдай зын уыд хистӕр кары цӕрджытӕн, ныртӕккӕ та фарста лыггонд ӕрцыд. Республикӕйы ӕппӕт хъӕуты архайынц цӕрынӕн ӕнцон фадӕттӕ кӕныныл. Зӕгъӕм, зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы аразынц 60 бынатӕн рӕвдауӕндон. Раздӕр объект банымадтой заууатыл, бӕстыхайӕн бындур нӕ уыд, къултӕ афастой, сцалцӕг кӕнынӕй нал уыд ӕмӕ йӕ акалдтой. Ног ахуыргӕнӕндон райдыдтой фарон сентябры аразын. Дыууӕуӕладзыгон кусӕндон ныридӕгӕн у цӕттӕ. Кусджытӕ ӕвӕрынц рудзгуытӕ, уадзынц инженерон хызтӕ, сӕрдынц къултӕ. Тагъд бавналдзысты бӕстыхайы сӕрмӕ. Ног рӕвдауӕндон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Раттынвӕндӕй кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны байгом кӕндзысты хъӕууон хӕдзарады министрады сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Посещающие старый садик здесь, в Старом Батако, их сейчас возят в соседние села, и мы делаем все возможное, чтобы избавить их от этих трудностей и ходить в свое родное село и начать воспитание их именно здесь. Къостайы проспекты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иуы ныккӕнды хӕтӕлтӕ дзы ныр дыууӕ мӕй дӕргъы. Сӕвзӕрд уавӕры тыхсын кӕны цӕрджыты. Сӕ хъаст бахастой дзуапдӕттӕг куыстуӕттӕм дӕр. Фӕлӕ дзуапп нӕ райстой. Кӕд аивдзӕн хъуыддаг, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ныккӕндӕй уынӕр хъуысы хӕдзары алфамблай. Ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы тыхсын кӕны Къостайы проспекты 278 хӕдзары цӕрджыты. Уый та у доны хӕтӕлты аххос. Ӕмӕ ӕппыныдзух уынӕр уый иу, фӕлӕ ма хӕлхӕлӕй кӕлы дон дӕр. Адвалы тӕфдон кӕлы, ну, дзӕбӕх струя. Йӕ рӕзты куы рацӕйцӕуай подъезды рӕзты, уӕд йӕ хъӕр ӕддӕмӕ хъуысы. Мӕ дыууӕ мӕйы афтӕ кӕлы, кӕдӕм нӕ дзырдтам, горисполкоммӕ, алкӕдӕм дӕр дзырдтам. Мӕ ницы ххуыс кодтой. Нӕ дуӕртты домофонтӕ ис, ӕхгӕнынц, кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ дыууӕмӕ нӕ бон сыхгӕнын нӕу. Иу гыццыл ӕхгӕд бацыдис, уӕд подъездмӕ бацӕуӕн нӕ вӕййы. Тӕвд ӕрцӕуы уӕлӕмӕ, мӕ вообще дӕр улӕфӕн нӕ вӕййы. Пъланмӕ гӕсгӕ дон кӕй ахуыссын кодтой, уый чысыл сахадыдта уавӕрыл хорзырдӕм. Цӕрджытӕ сӕ хъаст бирӕ хатт бахастой алы бӕрнадтӕм, уыдонимӕ хӕдзарӕн разамынддӕттӕг компанимӕ дӕр. Ныр бирӕфатерон хӕдзар ис уый бӕрны, ӕмӕ уавӕр кӕд аивта, уӕддӕр цӕрджытӕ ахӕм ивддзинӕдтӕй разы не сты. Уыди нӕм домоуправлени на Барукаева, бирӕ хӕттыты уыдонмӕ нӕ фарстаимӕ бацыдыстӕм ӕмӕ сын нӕ домдтам сӕ, цӕмӕй скӕной исты. Мӕ уыдон та ницы. Йе мӕнӕ ног домоуправлени ӕрбацыдис мӕ мӕнӕ ныфс ис, Хуыцауы фӕрцы кӕд уыдон хуыздӕр кусиккой. Нӕ хцайӕ уыдон дӕр нӕ кусдзысты. Куы нӕ фидӕм мах, уӕд уыдон дӕр цӕмӕй кусой, ис ӕм нӕ уыдзӕнис. Мӕн уый фӕнды, цӕмӕй ахӕм фарста, зын фарста у, цӕмӕй ӕз куыд фидын, мӕ сыхаг дӕр афтӕ фида, иннӕ дӕр афтӕ фида, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр ӕхца фылдӕр цӕуа, мӕ цӕмӕй кусой, уый сын уа. Дыууӕ къуыри размӕ 270 хӕдзар бакодтой ӕндӕр разамынддӕттӕг компанийы бӕрны. Уым цӕрджыты лыггӕнинаг фарстайы тыххӕй зонынц ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой йӕ аиуварс кӕнынӕй ныридӕгӕн хъӕугӕ ӕрмӕг ӕрбаластой. Мах мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ боны мидӕг уыцы проблемӕ срешат кӕнджыстӕм. Дон сӕвджен нормально, труба раст кӕнджыстӕм, адӕмы джысты довольны. Ацы хӕдзар махмӕ рахызти дыууӕ къуырийы размӕ. Ӕмӕ сӕ проблемӕтӕ уый размӕ мах нӕ зыдтам, ӕнӕ базыдтам проблемӕ. Мӕнӕ кӕнджыстӕм устранять, цӕмӕй адӕмӕн сӕ дон нормально ссӕуа, йӕ давлени домӕн, йӕ давлени дӕр нормально ӕмӕ сӕм озӕлд ссӕуа адӕммӕ. Дон цы хӕтӕлӕй тӕдзы, уый баивынӕн бахъӕудзӕн дыууӕ боны, зӕгъынц специалисттӕ. Разамынддӕттӕг компанимӕ ис ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕг. Ӕдӕппӕтӕй хӕдзары ис 234 фатеры, фӕлӕ цӕрджытӕ нӕ фидынц техникон лӕггӕдтӕн. Ӕмӕ ӕнӕуымӕй инженерон системӕмӕ зилын зын у. Гукаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр та нӕ программӕйы ныхас цӕудзӕн наукон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Иртӕстытӕ кӕнгӕйӕ ногдзинӕдтӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар. Давид Оганесян диссертаци фыссын райдыдта 8 азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, фӕлӕ кафедрӕйы доцент йӕ архайд нӕ ныууагъта, бӕстондӕрӕй йӕм бавнӕлдта. Ӕртӕ азы дӕргъы ӕхсӕвӕй-бонӕй касти ӕмбӕлгӕ литературӕ, архайдта лабораторийы. Куыд хатдзӕг, афтӕ сси Цӕгат Ирыстон сӕргълӕууӕджы премийы аккаг. Йе сфӕлдыстадон къорд фембӕлд суинаг ахуыргӕнӕгимӕ. Ацы муры уӕз 205 граммы у. Уырытыл цыппар мӕйы куы сыххӕст вӕййы, уӕд сыл иртӕстытӕ кӕнын райдайынц, рыст нӕ бамбарынц, ӕппӕт архайд цӕуы наркозимӕ. Фӕлӕ цӕрӕгойтӕн нӕмттӕ дӕттын ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ вдисыны бар нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ бахъуаджы минут ахуыргондӕн мыстмӕ йӕ къух сисын нӕ бакомдзӕн. К ним нельзя привязываться, понятно, но это несложно бывает вот так. Они такие маленькие, хорошие, несложно бывает реагировать на них просто как Ну, данное, да, данное животное, оно маленькое и так далее, но когда уже крыса становится половозрелой, четырехмесячной, вы ее так спокойно на руки не сможете взять. Она вас или может укусить, или может убежать и так далее. То есть проявляет агрессию, потому что уже гормональный фон другой. Кафедрӕйы доцент Давид Оганесян фӕстаг иртӕстытӕ хӕрзӕрӕджы скодта. Уӕдмӕ диссертацийыл куыста, равзӕрста республикӕйӕн актуалон темӕ уӕззау згъӕрты ахадындзинад зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты системӕйыл, профилактикӕйы гӕнӕнтӕ туджы кальцийы ӕмвӕзад хынцгӕйӕ. Хуымӕтӕг адӕймагӕн зын бамбарӕн сты, фӕлӕ хъуыддаджы зынӕй ницы ис. Цӕгат Ирыстоны бирӕ азты куыста электроцинк. Ӕвзӕр буаргъӕдтӕй атмосферӕ байдзаг, мӕры сӕмбырд сты. Ӕмӕ куыд фӕстиуӕг адӕймаджы организммӕ бахаудысты. Немаловажный факт, что нам известно, это был рост заболеваемости онкологическими различными видами и так далее. И моя работа, скажем, косвенно касалась поиска методов профилактики и изучения механизмов патологии, то есть как развивается патология, скажем так, при интоксикации металлами. Цухгӕнгӕйӕ куыстыл бахъуыд 8 азы, фӕлӕ фӕстаг 3 азы, зӕгъӕн ис ӕмӕ кафедрӕйы цард. Ахӕм рӕстӕг уыд, ӕмӕ лабораторийы агъуысты ӕхсӕвиуат кодта доцент, цӕмӕй сӕумӕрайсомӕй кусын райдайа. Ацы архайд у дӕргъвӕтин ӕмӕ зын, фӕлӕ йӕ фӕстиуӕг наукон ӕмӕхсӕнад диссертаци хорзыл банымадта. Давид та рамбылдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы преми. Моя работа – это обширная работа, которая длится, скажем так, на протяжении 30 лет. Кафедра физиологии занимается изучением тяжелых металлов, других металлов, а моя работа – это часть большой работы. Она касалась изучения влияния кобальта и цинка на сердечно-сосудистую систему в условиях гипо-гиперкальцемии, то есть повышенной и пониженной концентрации кальция в крови. Давид равдыста туджы кальций бӕлвырд бамбырды фӕрцы кобальт ӕмӕ цинк къаддӕр зиан ӕрхӕссынц. Лыстӕгдзинӕдтӕ дзы бирӕ ис, сӕ равзарынимӕ йын баххуыс кодта йӕ наукон разамонӕг. Сӕргълӕууӕджы премимӕ курдиат дӕр уый амынддзинадмӕ гӕсгӕ балӕвӕрдта. Ныртӕккӕ ацы къабазы рӕзы, фӕлӕ иртасы ӕндӕр ӕууӕлтӕ дӕр. Работа не останавливается. Мы сейчас перешли на другие виды металлов и другие способы профилактики, в частности, это свинец, кадмий и так далее, и также применение антиоксидантов. То есть работа продолжается, и она и будет продолжаться до, скажем так, логического, опять-таки, завершения. Давид йӕ диссертаци хъахъхъӕдта Хъырымы. Къамис ын йӕ куыстӕн стыр аргъ скодта. Фидӕны йӕ раиртасыны хъуыды дӕр сӕм фӕзынд. Ахуыргӕндтӕ фӕнд кӕнынц къабазы райрӕзтыл кусын, зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты системӕйы профилактикӕйы ног гӕнӕнтӕ агурын. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ӕргон туристтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмбырд. Ӕрвылбон фӕсивӕд ӕрхъуыды кӕнынц ног ӕмӕ цымыдисаг ахуыртӕ. Ӕрӕджы сӕ бабӕрӕг кодтой раззагдӕрты змӕлды активисттӕ. Республикӕйы уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цалдӕр спортивон фӕзуаты. Программӕйы бӕндӕн ивазын, хъаматимӕ ныхмӕлӕуд, къуххӕст, фатӕхсын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм егъау ӕмбырд кӕронмӕ ӕртыккӕгӕм августы кӕй ӕрхӕццӕ уый. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.